Mi, Bang buliah ndak cemburu samo Umi? Iyo, buliah lah, Bang. Kalau Bang ndak cemburu samo Umi, tu tandonyo Bang ndak sayang samo Umi mah. Oh, model itu yo, Mi? Iyolah, Bang. Lagian Bang cemburu samo siapo tu? Ndak. Bang cuma nanyo ajo nyo. Soalnyo Umi ndak pernah cemburu samo Bang nah. Bukannyo gitu, Bang. Bukannyo Umi ndak cemburu. Soalnyo Umi lah picayo ajo samo Bang mah. Iyo, makasih dek Mi. Mi lah picayo samo Bang. Bang janji, ndak akan pai dari Mi doh, dan ndak bakal maninggalan Mi doh. Iyo, makasih yo, Bang. Iyo, samo-samo, Mi. Apo dek Mi matian? Ndak penting mah, nomor salah sambung mungkin. Angkek jo, Mi, siapo tahu penting. Nomor salah sambung tu mungkin mah. Lagian nomornyo ndak ado samo Umi doh. Iyolah, Mi. Pesan Bang cieknyo, jan mudah Mi tergoda samo urang yang baru kenal. Iyo, Bang. Mi ndak bakal berpaling dari Bang doh. Iyolah, Mi istirahat dulu yo. Panek-panek badan Mi rasonyo. Oh, iyolah, Mi. Siko Bang antaan pulang. Iyo. Iyolah, Mi. Jan lupo istirahat, nak. Bia bisuak pagi badan Mi sehat. Iyo, Bang. Bang pulang dulu yo. Iyo. Manga iko nan tajadi, cinto suci babagi duo. Adia nan denai sayangi, sakik indak manenggang raso. Rancak hasilnyo kan? Iyo mah, Mi, rancak bana hasil fotonyo. Iyolah, HP baru. Oh, iyo, rancak-rancak mah, Mi. Iyolah, HP baru tadi mah. Eh, Mi. Eh, iyo, Bang. Pai ka ma, Bang? Pai ka kadai Bang Tuk ni, ah. Apo tu? Pai bali rokok. Surang jo? Iyo, lah nak surang. Yolah, Mi, Bang, buru-buru lah. Bali rokok, eh. Lah, Bang. Ayo, Bang. Iko urang nan mangecek samo Mi tadi kan? Apo dek anak Mi? Sakik Mi? Oh iyo, Bang yang sakik dek Mi nyo. Abang. Apo Ismi nan manih nan rancak? Mulai dari kini kito putuih yo. Jadi, dengan senang hati kito putuih. Berarti abang sabana ndak sayang samo Mi doh. Tu contoh e, Mi putuih abang tarimo ajo. Apo kecek Mi? Iko bukti lah ado di tangan Bang ah. Untuak apo dipertahankan lai? Oh, jadi abang nyerah gitu yo? Nyerah cek Mi. Nyerah tu lah hanyo untuak urang lemah yo, Mi. Jadi abang kini lah mulai jadi urang lemah yo? Indak lah. Iyo mah lemah kayak gitu. Lebih tepatnyo, abang mangalah. Kok gitu? Iyolah. Untuak apo Bang pertahankan? kalau lah ado urang yang manggantikan Bang. Itu samo ajo Abang jadi urang lemah mah. Urang yang lemah karena menyerah itu urang yang rela maninggaan sampah dan dak dibutuhkan lagi. Mi yang nak maninggaan Bang mah demi urang baru yang alun tahu bisa mambahagiakan Mi labiah. Dulu Bang janji ndak akan maninggaan Mi dan ndak akan manyakiti Mi. Tapi kini apo kenyataannyo? Iyo, itu dulu nah, Mi. Sabalum Abang tahu sifat Mi yang sabananyo. Jan Mi salahkan Abang kalau ndak bisa mampartahankan hubungan ko. Iyolah, Mi. Jago diri elok-elok yo. Mungkin Bang ndak bisa manjago diri Mi lai doh. Iyolah, Bang pai lai yo. Berakhir sudah impian cinta, tinggallah puing-puing. Cubo Mi tanyo samo diri Mi surang, pantas ndak situ untuak dipertahankan? Yang indah tak jadi nyata.